Tere, olen Kaspar, tarkvara-arendaja, tegelen ka mentorlusega ja olen töötanud siin ligi 8 aastat. Tere, olen Ott ja liitusin Agile Worksiga Bali IT-koolituse kaudu ja nüüdseks olen töötanud siin üle 2 aastat. Tere, olen Roland, alustasin Agile Worksis praktikaga ja tänaseks olen siin töötanud ligi 2 aastat. Agile Worksis hoiavad mind väga huvitavad projektid, kokkuhoidev ja sõbralik meeskond ning parimad tarkvara arendusmetoodikad. Mind on Agile Worksis hoidnud arengut toetav keskkond, kõige uusimad tehnoloogiad projektides ja salajane punane külmkapp, millest saad teada siis, kui tuled meile tööle. Üks projekt, mis mulle eriliselt meelde on jäänud, on trükihinnastusplatvorm. See projekt pakkus päris palju väljakutseid. Oli vaja üles ehitada trükihinnastusmootor, mis võtab siis arvesse miljoneid erinevaid kombinatsioone, kuidas ühte trükist oleks võimalik kõige optimaalsemalt toota. Kui me ettevõttes tarkvaraprojekte planeerime ja meeskondi komplekteerime, siis me alati üritame arvestada tiimiliikmete soovidega. Ehk et me uurime, mis on nende huvid, kas neile antud projekt nii-öelda huvi pakub, kas see kõnetab neid ja vastavalt sellele siis komplekteerime ka meeskonna. Ja meie arendajad ei ole lihtsalt programmeerijad, vaid käivad terve arendustsükliga kaasas. Näiteks arendajad suhtlevad otse kliendiga, käivad koosolekutel, teevad mingil määral ka analüüsi ja programmeerivad samuti. Kuidas see tundus? Toi.